Misha, lehrus Lou. Is brala me féin a chrothlú sias a lehrus can tastal sheer san alm agus can prasach a dhéanamh den star. An tain I bháin ná an bhirt seo. Fionn agus Nora. Lotan siad mo flanana lena machine am a féin. Sianna. Ah! Oh, my poo! Cé an loch is fearr? Tusa. Tusa. Cé an loch is fearr? Tusa. Tusa. Tá an cigir a cóhéil ag an doras. Shh! Haverfwack! An é seo tí lú lechras ó searchas. Is Misha lehrus Lou ó Shericus agus ní tuig é seo hé lí Lou. Is junkar mé agus srohíon bio ó Is Misha cigra an cóhéil. Agus tá turis tagtha ó rinne timpachta gur bé seo an zón is trúlathe ag an meatán in éireann. Tá an péireann se déanta as 8 fón géad meatán, rud a chialaíon náfuil sé sábháilte déan duine déana. Gan dausní raibh clú dá leid agam, tá sé sinú fásach. Is gás ceappa é an meatán a churanneis an ahrú éráide. Tá rinne timpachta ar a dhéhil rialú a dhéanamh ar a siacht i meatán, agus do réir sin tá sé de rúlgus orm scrúdú a dhéanamh ar do lí. Cad é sin? Tá sé sin náireach. Sarú trí trocatrí agus céir is tríde go léir ar a bholacha céile agus... Is léir nach bhfuil tú chóglainn son, thug tú franca chuisteach leis. Tarn socha gónal. Díris a chigar sa lachar. Níl an sin ag Teddy agus tá chun é advantage. Tá 7 lá agat an áit seo a glanna. Mar ar bhéidir le má bhamó a duine ar ithe ar an orlóir seo. Dún for do lí agus car for deir le srochú bheo. Misha? Ag glanna? Ní chapping é. Beg réiteach a le lehrus Lou ar an scéil seo. Hello, again mór go léir. Cé haon tíon lom go bhfuil na cigarí cóhéil imethe ó smacht. Ag tuairt amach is ag baggart. Is fuail an cigarí. Dera le rialacha. Well, Lantori. Taken sibh cóní mé. Tháinig an cigar garabh chuam agus thóg sé chara is fearr. Donal. Céad fáin géad. Cuir na cigarí cóhéil I bríosún. Níl aon rud sa lach faoi meatán is gás álinge. Gás nádúrtha. Is gás cappa é meatán. Ahraíonn na gásanna cappa ar néróid. Méadaíonn siad líon na stoirmeacha, na dínta fianne, na dubistí nádúrtha. Níl tioncar ag na gásanna ar an éráid. Braibanna a bú. Is gridálling den dímpelach déan meatán. Táim chun é a chrothú. I lehrus, chuna sa cheapach an bréig seo faoin meatán a bheith díbhálacht den dímpelacht. Ní héan video gé. In 85 é chrochaigh an tólaí éireannach John Tyndall, go dóg an déoxide charbóin agus isce bhfuid an gáis tasaisteach. Is ón dóidigh sin a hagan ar duiscint ar an athrú éráide, agus ar hásanna cappa cosúla meatán anó. John Tyndall in 85 é? Tom chun stoppa chuir leis. Tá obair bhaile seo ag tógant an irid ama. Has díanú dul amach ag imirt cada.
Níl trí ceist eilagwing. Ceist a trí diog. Conna hibh go bhfuil an spéir gurm. Mar nach bhfuil scamal sa spéir. Tá an cheist sin sa mua. Der sé an seo nach bhfuil ólatha cinnte cén fá go bhfuil an spéir gurm. Ach go gceapann si go mhuineann sé leis na braimina gurma a scríolann na héan. Cáigh ná bhfuil san ceart. Ceist a ceathair déag. Cáithna dimig cathair churcí faoi isce. Mar an man tína gurcaig. Ceist a cuaig diog. Cáithna bhí an díle mhór ann. Ní raibh aon díle mhór ann. An bhfuil rud éigin mí ceart. Níoch mí riamh tíntrach laibreach le na thula féin. Conas a tharla sé seo. Beidir go mbeadh is sína. Athíona, an bhfuil tú ceart go leor? Cad atá ag toirliú. Anóra, cloisim thú, tá an tama mú. Tá an éráid ina cír thuúil mar ní higan éine cadíad na Gásanna Ceaptha. Cadíad na Gásanna Ceaptha. Tá na Gásanna Ceaptha thuas sa spéid. Áidítar metáin déoxide charbón agus isce bhfuil an gáis in na measc. Bailíonn siad an teastaisteach ach chuidann siad stop leis a meacht. Ólaí éideannach John Tyndall a tháinig suas leis an tóideag sin sa bhliain 1849. Conas a athraíonn sé sin an aimseir. Ligeach den na Gásanna Ceaptha mé a dús an atmosfér. Héig sé se an atmosfér agus tá dheascamh sin aimseir náfuil éasca le túra bhíonna na seán. Tá an éráid ahrathe ag na Gásanna Ceaptha. Ahrú éráide a gléitar ar seo. Mar an éiríonn na John Tyndall an ólaíocht sin a chorthú agus a churós cuid an phobal I léachtar le an 1850 ní bheith na fíricí ag an gine déanana doling le. Le hathrú a roida! Athíona tuair siar sin! Feic é seo, London 1859. Agus feic ar seo, éras a lá nom. Nuair mas tíimiid beag loch mór míltach in oes Connemara. Agus feic ar na trochtainna, ní leis ag éine a faoi athrú ar roida. Caithfeadh Tyndall a rá leis an bobal faoin na Gásanna Ceaptha amórach, nó ní bheadh seans ag daoine an tathrú a roida a stop. An tosa John Tyndall, an tólaí mór chaluil, tháinig tí suas a cheann na torchaí is tábhacht tí riamh. Is tepal mhór mé. Nia, an tosa... Nach sibh atá fisbrach ar bheagán aithne. Hagann sin ar réigen atá aithne gom orm féin. Agus ní ag aithne go brach a rísearm sa chala léachta. Sa chala léachta? Se. Furas an léachta óir is fearr leis na daltaí. 3 bliana as a chéile. Ach tá rééis na hí sin. Agus sin é mar a hiagfá struchtúr an isce. I bá péir a dailsigh mé roinnt bliantá hin. Nuair a chraithigh mé go súin an déoxide carbón agus an tuisce I bhur am gáis. I bhur am gáis. Ligeann siad, gamla scéal, suan siad an teas isteach. Mar chuoine míad ar seo I ggóthaic an atmosfér go ginearálta, sé sin go bhfuil suas le 3 fán géada, déanta den déoxide carbón agus an tuisce I bhur an gáis. An tuisce I bhur an gáis. Tuige míad óig seo go bhfuil ról ar le ag na Gásanna le hána man riach an bhfuil duine ag an bráite. Tá Tyndall ag bramranig. Cé hé tosa.
Is léir gur clasí tú. Tá tindal brain, tá mínta lochtach. Dún da chlab. Is misha an sanolí gáis agus is siad na Gásanna is fearr. Níl éon aithne gá mart. Cad é the handspace taide? Ó, Gásanna agus Bramernig. A cháda, tá fearr seo sa lach brochach. Begar mahéirlan na gúna sias. Mahéirlan? Relatanich, marble tú imaha asparaiach lastig de rock a second, dúnig me da héirlan is misha an kigra gosh. Tágama valih an arbiter gosh a klas. Bhí sé con náireach. Is ceap mágig mé. I leabharig mé go publi go brach a ríis. An fearr grána sin. Ba siúd lehras lú. Seo an cúis go bhfuil na roiid ahratha. Ní bhór aine an mach bhí Gásanna Ceaptha. Mar dheon ar lehras lú. Britómid é sin. Nó fuair tú an leachtóir is fearr 3 bliana as a chéile. Bhí mé le léach an órach a thuirt amárach ach. Inis, ní leige chun agla dom. Caiig tú an leid sin a thuirt, agus an scéal a scopa. Seo hí de dheis. Seo hé an leachta is tábhachtaí a thuirthaigh tú i do héal. Ach, ná bí hagla ort. Smuoinnig ar na pointí crosta go léir a bhínig tú. Is dóga? Os cóir na slúirta dína ag fálam uait. Ceistena ag teacht go tá tapig an ólíocht a hábháil ag gach duine áchra scuile agat. Slúirta daoine? Na slúirta móra. Leachtóirí, a lúna, sanolacha, Mic-Léin, an Papa Mór. Agus an talamh nua grána sin. Ní leabharig mé go publi go deor ríis. Amach, tá sosúam. Satóra robaithe buinte. Healing réiteach ar seo, Johnny. Aha! Shallin! Johnny test. Níos gasta! Gai sé sure rouse ar fad. Dína gazina ag a cahar. Ó brúnar me in. Chuig me stórthóir an bhean a chósmacht. Fan second an ish, an raibh fibe nor airigling a réiteach nor de bremer le na chéile. Ní raibh. An chuin leat an org a chur lehras lú Meg Jameson in a chola agus is spás lang a lan seálacha. Gif si immer í leis an bhadógraítóra a bhí go na fóca. Ach, bin é 2 mínúte sa. Sin é atá rágam, le chéile as far sin. Ach, tá rud amháinnig déanamh timistam an óra. Tá is agam. Con is a dhéanam a tínda le bheis nú. Réitá mí é sin. Ach cána hebh go bhfuil an spéir gurm. Bhfuil sibh sé arálium nach bhfuil is a goibh, cén fág bhfuil an spéir gurm? Féach an brisma. Féach ar go géir. An bhfuil tóir sé gine. Gurm agat. Anna himúil ar fad. Tá solas inis bán ach féach ar an prisma agus báha báistí. Báha báistí? Se, líon solas in nachna. Glúis sin siad cosúla seo, cosúla tánta. Tá an tánád is fuide ag darog agus an tánád is giúra ag corcra.
Tá Gásanna thuas an éróid, a lúban agus a scapan agus a scaran Gásanna. Tá an tánád irifa ag goram. Os rud é go scartar na dána síos go dtí an dáin, agus scartar gach dá eile thuas in áirde go dtí an spáis, de réir a hánád hanúil féin. Agus sinní an chúis go bhfuil an spare girl. I sé gurman dá is sparlam. Misha cuma. Saolig do mioch an spare curcra. A réon cuma. Níor a bhómach a dachas sa chur ar fáil. Amach liv, cáid Misha fill ar ras go dtí mo chuid a lína. Tá tauchaí geal ó Rome. Níl. Gabhan is scéal? Tá de chuid a lína. Se? Well, conas a chuir na bhoca lé. Déir hing féin go bhfuil sé thar a bheith. Well, bheith chéir. Gásanna, solas, teas, an atmosfér. An rud a eicimid a fictor nó mothúcháin ládra. Mothúcháin? Gásanna? Solas? Ólaíocht! Táim ag peintáil mo chud ólaíochta. Tás daonn bheith am ólaí. Ach, tá aglair. Ná bíoch. Cá roa míad leat. Susan seo, no, they're seo. No. Tuig míadú ag sin, go bhfuil ról ar le ag na Gásanna Ceaptha sa taobh domhanda. Tá tú olaf. Lig do na fíorchaí labhairt. Tá sé nám. A gcuoine úsla, is iad na Gásanna Ceaptha ábhar na léachta inniu. Cloisiom go bhfuil an té a chur isteach ar mo léacht seachtain ó hin I láthair arís inniu. Bhálam cuire thuirteat teachta níos go dtí an stáitse. Tara níos. Má tá sé de bhís sneach agat. Díoghuis a chara, tásúla gom go bhfuil bíseach art. Tá, agus tá mi sneach agam. Ís leis an múchú cróga. Is iad na firachaí a leabhar an áit. Well, is ma an rud é gur bé mise, an tólaí is fearr ar fad. Ar bhailh anna bítar gáis a chlas. Anna bítar gáis a dhíosparcií. Seoling, éistagí lomsa. A, íl, B, Brian, C, Cach, a D, a here. E, Cach, in, F, Fool, G. Gás! Honest? Má tá aon ní a hiigem, tuigem gás a bhaine bhfuil Siad suas é a cara. The Gásanna suas an éróid, déach an tarbón matán agus isce, an tú isce, an tú amach. Okay, I'm a dawn taking me galer. Tana gossam na go hauling no big ancient break. Squealing tussa gossam mach as the year here. A Brian. Harish, Brian. Harish. Níl go sa ach brimena. Tá an earring in these, right? It's just a cocker tipa leis a Brian and a sabro. It's the queer, it's the ba agus mamo. Níl a Gásanna seo nua, Carda. Tá si down le míle milún blian on play skullboard. Play skullboard tree the hoing. Gásanna Ceaptha is anam dómh Carda. Déach an capón matán agus isce. Tá siad as a córach ní chéan tú. Ábhar an tíal atá áirithe a hífa. Is tusa anólach is mis an tólaí. Má tá agla art termó. Nóbig nóra art gachár. Lanarolaíocht, déin de fríocht, lig den na fericí labhairt.
Cur an Gásanna in Irda, an Teocht, an Túlú, agus an Searachláil Ráide, le chéile is fear iad! Le chéile is fear iad. Tána Gásanna go háling tá a smaointe crack gáilta, tá slínum dul a chála tá a caint chó le rána. Gásanna go háling. Cuireann sí dá gur mé an spéir! Breog! Buin dá gurm na spéire, le dahanna scapar trí na Gásanna. Níl dá na Gásanna féin. Tá na Gásanna tréhearcach agus tá tusa gar a réircach. Mar tá agla ort termál, ná ignóra ort ghlachar. Leanan ó líocht, déan de fríocht, ligta na firací lart. Má tá agla ort termál, ná ignóra ort ghlachar. Leanan ó líocht, déan de fríocht, ligta na firací lart. Tá go ná aimsir geata a rís. Tá sé seo go húnta. Pay 5 atá sa dain is féidir bra na páistí réiteach. An bhfuil sib sé postáil fum cheanna féin. Is tioncara cóáú mé. Cé nach má leis na daoiste an seo níos mó mé. Níl, tá Baimsir. Tá me leantóirí díal sé gcónaí a gom. Aontaíonn gach duine lom lína. Is dóchan mór hastig uat ach laikana agus ord ó na daoine sin. Ní fear chóirde iad. Agus is cuma faoin na fírací. Fírací nírací! Sin iad ba leantóirí díal se. Ach ní honin leantóir agus córa. Agus ní léon tusa ach na trochtainna aontaíonn leis a lú. Cawardicus, yentu é. Sib se a thug an misneachtam, gur a míle mágrah. Am dul a bhaile. Fáilte bhaile, maisibh. Táim a mothú a bhad níos fearr. Ach, tá rud a bhain chun déanamh a going áfach. Obervalia! Ach, tá sé chomh bra an mé. Agus teigem an cheist faoin spéir. Tá rá cheiste le fáca. Cad é an cúndé is muinéidir agus caitheann a bunaíoch caithear chorcaí. Cúndé chorcaí agus bhanig na lochlan i caithear chorcaí idir 9 agus 9 dul. Tá na leabhar a crín ceart a rís. Amachling. Vamos! Scanan, Curious George, coola cahar. Hello, need an extension. Edgemoo. Anina shut a Curious George Linnerish. Oh, mush. Lanon Monkey Shin. Paranusa shin. Agzanina Iliashin, Curious George, a rash sa duffer. Vin Carter, George, and Smoina Vincha. Curious George, the Scanan, Gakina, Egfiha Coot Teresha Shay.